Proszę, oto recepta. Dziękuję. Lekarstwo proszę przejmować, tak jak wcześniej pani mówiłem. Dobrze. Ile płacę, panie doktorze? Tyle co zawsze, pani Lonko. 200 Proszę. i 20 zł jeszcze. O, przepraszam, już. Tak, powinno się zgadzać. Proszę. Ślicznie dziękuję. Dziękuję. Zatem widzimy się za 2 tygodnie. Tak. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia, dziękuję. Miłego dnia. Dziękuję. Proszę. Słucham panią. W czym mogę pani pomóc? Potrzebuję dokumentację stwierdzającą, że jestem w ciąży. O, to chyba nie problem. Miała pani jakieś badania u mnie wcześniej robione? Nie miałam robionych żadnych badań, bo nie są mi do niczego potrzebne. Potrzebuję papiery, że jestem w ciąży. Nie bardzo rozumiem. Nie miała pani żadnych badań u mnie robionych. Potrzebuje pani dokumentacji stwierdzającą, że jest pani w ciąży. Na ich podstawie miałabym to stwierdzić. Na podstawie tego. To nie wszystko. No, tak jak wcześniej mówiłem, myślę, że to nie będzie problem przygotować taką dokumentację dla pani. Proszę przyjść do mnie za tydzień.